Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti surat, nga impatulod ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Joselito. Nga iti agdama, kat adda iti Macau. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy a kablaaw. Kablaaw para kada Aida Garcia iti London, United Kingdom, ni Imelda Reyes, Vilma Manera, Albert Feliciano, Florenda Kimpaoy. Advance happy birthday kani Mandy Corisay. Kastama takablao para kani Marites Costales iti Oman, ni Lucy iti Singapore, Maylene Biares iti Kuwait, Geraldine Laroco. Happy birthday Ate Annalyn from Zenel Limos, ni Sandra de la Cruz, Novelyn Baleno kan Adela Vergara, Merly Ormeneta iti Kuwait, Benjamin Ilarde Jr. iti Taiwan, kastamat kada Vanessa Tadeo, Jenilyn Taginod iti Taiwan. Shoutout pa para iti dakiwag, visitasyon real kan Navarro family, especially Mama Marie, Tatay Eduardo, Nanay Anastasia, Tita Chanang, Tita Vicky kan Mami Analisa Real, iti Marasat, Pequeño, San Mateo, Isabela, from Levi J. Dakiwag. Happy birthday, Jubilin Kita, inton March 23, iti Doha, Qatar. Kablao pa'y para kada Christy, Christopher, Cyrus, Margie, kan baby Zia Ordame, ni katugangak Ebing Sotelo, anak ko adaan kan Ren Sotelo, from Villavelli, Sabado, iti Ordaneta City, Pangasinan. Advance happy birthday Mama Linly Mendez, inton March 25, kan kablao para kadagiti amin a GTA members, kan admin from Ralph Bantolino. Shout out kan ni Teresita Dukusin iti Hong Kong, ti Mariano Canlimos family dita San Antonio, Kawayan, from Bernadette Marcos iti Dubai. Ti Borge Flores kan Padawang family iti Sabangan, Alaminos, Pangasinan, from Monmon, Padawang. Ni Alain Gamad iti Taiwan, kan Gamad family dita Cagayan, from Jenilyn Taginod. Shout out pa kada Arsenia Ancheta, Jeric Toya, Lori Manabat, kan Analisa Jovenal. Friends ko dita Hong Kong, from Brian Ephraim Lumboy. Kablao pa'y para kani Feby Jane Guzman, ni Mia Baniao, Jomela Gaborno, Alaysa Arias iti Cervantes, Ilocos Sur, from Lin Shai, ni Merly Tomas iti Alicia Isabela, from Charlene Tomas Manzano. Dagiti anak ko kan Lorenzo family ijay Ambatali Ramon Isabela, from Anasita Milyo iti Qatar. Shout out pa kada Mary Jane Aliwanag, Mary Joyce Corpus iti Hong Kong, from Marilu Odlus. Shout out pa kada Bevs Dinong, Ruth Chel Padilla iti Hong Kong, Chari Garan, ni Nanay Rosita, Tatay Gregorio, from San Vicente, Umingan, Pangasinan, from Jean Silapan, ni Rose Binwag, Flora Cole, Mark Jaden, Castañeda Floresma, kan Shads Padilla. Kablao pa'y para kada JC Noble, Maylene Batuelo, Mercado kan Malagay family, from Analisa Jovenal. Kastamat ni Angel Lagok dita Amubukan, Kawayan City, Isabela, from Henry Gabriel iti Jeddah, Saudi Arabia. Shout out pa'y para kada Renato Taliedo, Nolimar Pagulayan, Raquel Pelerio, ken Heart Love. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Joselito. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Joselito, ket iti agdama addaak ditoy Macau. May katlo na pagilyan daytoy nga ayan ko itamanang. Ididamo, ijay Singapore tinapanak. Imakarak ijay Hong Kong idinalpas ti kontratak. Ket iti agdama addaak ditoy Macau. Ijay Hong Kong tinakapasamakan daytoy padas ko manang. Napanak ijay Hong Kong kalpasan ti panagtrabaho ijay Singapore. Tapada a Pilipino ti mangiman manihar iti simrakak ijay a pagtrabahuan. Impagarup ko nga minmanang, numas nalaglagan ti trabaho, no kailian ti dadaulo. Tasaan akas kadagiti ganggan naet, analaos ti panang tagabuda kada tayo a Pilipino. Apaman anakadano na kiji Hong Kong,
Naamamok ni Margie. Padakmatlaang nga agpapaay iti simrakak at trabaho. Naimbag ka pa'y gayan, taligal tiyo umay mo ditoy. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Margie? Kaadun ka dagiti padatang agpapaay ditoy kat iligal. TNT. Kas kanyak. Anya? Ani, kasano ang pasamak dayta? Amumatan kada tayo a Pilipino. Kapit sa patalim ako nada. Apay nga min nga imay ka dito, adi mo inurunos dagiti dokumentom. Gapo day tayo ti tarigagay ko ang maiyaon adagos iti kinarigat tinapanawak a pamilya iti Pilipinas. Margie, Sa anak patkit di anapay iti day ta tarigagay ko. Iso na laeng, tati katukad na, kat ti panagsakripisyok ditoy. Ngam okay laeng. Tinapatag kat guminginawan ti panagbiag ti pamilya ki jay Pilipinas. Si kani Joselito san kadi? Tay ka barbaro katrabahuan mi. Owen, siyak nga rod. Itapay lang guards. Balagan kan. Anya ti kayat mo asawan? Kan apay abalagan nak. Nasidaga ka ni boss ko namsa. Kanami na kayat ko. Maramid ko. Agore ka. Iti tenor ti panagsasaom. Nalawag pang pangtaan na ka. Talaga? Ha? Naimbagmat. Tanasirok mga dagos ti kayat ko asawan. Anya ti makagapo. Apay pang pangtaan na ka. Adaywam ni Margie. Ha? Tandaan timbagakan ka. Nasidagak ka ni boss. Kat amin na kayat ko. Maramit ko. Kinapudno na. Masursuro na kiti dadya alakyan. Ha? Ar-ar mo na kit din. Kat imbagak lang arodon kan kuana at dinak ipada kadagiti dadduma ababay ang naglabasan kan kuana. Anya ti kayat mo asawan, Margie? Manipod dim tangak titoy. Adon dagiti naglabas iti dadya alakyan. Dagiti ngamin babay akas kanyak nga illegal nga imay ditoy ti biktimaan na. No, kasta. Talagaan na asidag iti amo tayo, dadya alakyan? Iso ti pan nakalapayag, kan pan nakamata ni boss iti pagpapaayan tayo. Amin nga ibagana, patsa ni boss. Kat no saan nga umanugot dagiti makurso na daan na. Dakas ti pagbanagan da ka ni boss. I-report da nga illegal ti kadada ditoy. Anya? Saan da kapag danagan dito yung nanang? Okay aklaan. Nasaya at matngarod no kasta anak ko. Di ka di maikawa, tasapadin apagilyan ti ayan mo ita. Medyo agad adyasak pa ilang nanang. Ngam okay lang. Da kayo ngay, kumusta kayo dita? Di na kami pagdanagan anak ko. Kas iti sigod, nasaya at kabe apinanawam ditoy. Nasayat na rin no kasta nanang. Ay, iwan gayam. Inton sumaruno pa asweldo ang makaipawitak Binayadak ngaminan daytay udik iti agency. Awan na nyaman na anak ko. Adupay ti abastume. Among ba, saan kami anabuslon? Basta agannad ka dita, anak ko. Oray da kayo mat dita nanang. Agannad kayo kanayon. Ti pamilyak ti kang runaan ang makagapo, no apay nga agsalsalu kagak manang Emmy. Ginundawayak tinagtrabaho, kabayatan abaruak paylaeng. Takunak iti bagik, iti kanito asumre kakon iti estado, kayat ko nga addan napintas a masakbayan ti agbalin a pamilya. Naanos ken nasalimot-mot ti inak, taam mo na nga i-budget ti ipawpawit ko kankwana.
Kabaelak ti makidupudop iti uray asino manang Emmy. Iso nga ado-adagos ti nakasininged ko iti nagpaayak iti Hong Kong. Malaksid laeng ken ni Leslie alakyan, adamo pay laeng apan nakaamamok ken kuana, ket nariknakon anapudot ti dara na kanya. Natangkan mo ti ulo man niya, sika, Joselito. Ha? Ne. Aguray ka, Leslie. Awan mo ti madingar aramida ka. Anya nga wan, binalagan kan ngam di ka dimngag. Mabit man lang. No ti panakisiningid ko ni Margie ti dakdakamatam. Panagkunak. Awan ti karbo nga mamanglapod kanya ka makisiningid kan ko na. Ne, lastog ka. Saan, Leslie? Ibagbagak lang ti pudno. Asino ka kumangamin ay amang lapod kanya ka makisiningid ka ni Margie? Saan na ka matakapkapin ano kastagayam Sige, orayam ti bunga ti kinatangkan ti ulom, Joselito. Pagbabawyam da ito ngay naramid mo. Apay dagiti gargaret mo, Margie. Apay nga inimpakin mo tan. Bilin ka no ti boss tayo. Asaanan adito'y quarters tayo at trabahador ti pagnaeda. Anya? Sa dino nga iti pangyakarandakan ka. Agnaedak ka nun iti asidag ti silad nga ayan da Leslie. Anya? Mamatiak ani Leslie ti makagapo daytoy. Isulakid iti akin nakam iti daytoy. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Joselito? Namin ano na kinasarita na kaliklikan ka, ngamjak imanogot. Iso aday jay, impang tana pagbabawyak ka no ti inaramid ko. Anya? Iso nga ganad ka ti akar mo ni ti asidag ti silida pagnano idanday jay, Leslie. No da kay jay, sigurado makanayon ang nakadouble lak ti ridaw mo. Joselito? Basta ganad ka kanayon. Di kag danag. Padasag akasarita ni boss. Kasano ang makasaritam? Masapul a dumalan ka nga umunak ka ni Leslie, sakbay ang makasaritam ni boss. Siya kunti makamamang diskarte iti dayta, Margie. Basta ganad ka. Amo ka din ni Leslie na ito, yapan nakisaritam kanyag. Saan, boss? Noon yaman ti masapol mo kanyag. Ibagamlangan ka ni Leslie. Amunan ti aramidan na. Boss? Pasensya kan tagdardarasag. Kasaritam latan ni Leslie, noon yaman ti kayat mo nga idanon kanyag. Sige, labsan kan ditoy. Pinanawan na kung dito tipan nakabos mi. Talaga nalaos ti panagtalik na iti dayja alakyan. Kasano nga tama ibagak kan kuha na dayja alakyan a mismo ti parikot. No kastoy mo't analaos ti panagtalik na kan kuha na. Saan na ka mapukawan iti namnama? Baliwak tumanin agandaten ti makisarita kan kuha na. Ne, Margie, apay nga da ka dito kitchen. Di mo't para serve ka iti makan dito pagpapaayan tayo apakanan. Dito'y kanon ti disninong manipod ita ko na ni Leslie. Aginawak kanon kadagiti plato. Anya? Ang mapay. Idi na minsan arabi Kayat ni Leslie ti sumrok iti silid ko. Tamakisarsarita kano. Ngam sa anak nga imanugot. Ha? Anya nga iti pa kayo naigan da iti pan nakaidistinum dito kusina? Amo ka kayat nakaparigato ni Leslie. Aging nga umanugot ak kadagiti kidawan na kanyak. Anya? Saanan ang nainkalintigan da ito Masapol ang Saan ka na? Pangaasim. Mamati ako mirula ang ti amin. Iso pangaasim. Saan mo na kumprontaron ni Leslie? Sana bale, takabalak mo ti agbalin a para inaw kadagiti plato. Di nakpagdanagan.
Talaga nga impay-payso ti lakyan, apagtaltalkan ti amo mi, tinang parigat ka ni Margie manang Emmy. Banag adi na maaramid kanyak, talegal kat nga rod ti kaaddak idi ijay Hong Kong. Saan akas ka ni Margie nga awan umno a dokumento na. Tapno awan laangan ti Riri, nagtulnogak iti pakaasi ni Margie, adya kon komprontaran pay ni Leslie. Nupay kastamanang, ingka gumaak nga inalalayan ni Margie, kandag iti daduma pay akakadwami iti pakanan, nga ababuswan ti lakyan apagtaltalkan ti bosmi. Diyak ninamnama manang, nga ikarkaro pay ni Leslie ti mga grabyado kadagiti kakadwami, nga awanan iti kaskanan a dokumento. Saan na narumbang ti mapaspasamak? Aglablabusin ni Leslie. Ha? Apay Joselito? Nakitak ti naramid na itay ko ni Paula. Talagang aglablabusin da di alak yan. Apay ngamin, anyat inaramid na ka ni Paula. Saan sa ngamin na naaramid ni Paula ti papaaramid ni Leslie? Kinabil nakit din. Anya? Uy, talaga anakaron ni Leslie. Wan nga rod. Kat sa anak ang makaidnag apo iti kastoy ang mapaspasamak. Masapol ang mailintag da ito eh. Anya ti pampanunutom nga aramidan. Pinadas ko ni tinamin sa nakasarita ni boss. Ngam dinak na asikaso tagdardaras ngamin. Ngam no may kanak iti gundaway. Padasag akasarita manin ni boss. Nagturad ka ba't namang kumprontar kanyak? May papan ka ni Paula. Apay, tiyamom ka dikat at namaramidam. No itultuloy mo lahat at mading aramid mo, Leslie. Kasaritak ni boss. Anya? Tiyamom, patsan na ka ni boss. Amangan no si kapay tipaykat ko ditoy. No kabalam nga aramidan da ita kadagiti daduma kakadwata ditoy. Nang runa kadagiti awanan ito umno apapeles da. Saan kanyak? Legal ti kaadak ditoy. Ada kontrata kiti pa nagtrabaho ditoy. Kat saan na basta-basta madadailan ka ni boss. Ha! Natangsit ka. Kita man lang no da kabalam. Manipod ita. Agbalin ka matan na para inaw. Ha? Iti ka nito di kagtungpal kanyak. Nakarkaro ti mapasamak. Kat iraman ko ni Margie. Anya? Tandaan am da ita. Ay na, agkaba-kabaak anak ko. Iso akinid daw ko nga umawag ka. Apay nga min nanang. Ay, Jackman amaw. Basta agkaba-kabaak. Kat sikati ka na yun na mapampanunot ko. Amangan ko naknoan yan tinapasamak kang ka dita Hong Kong. Nanang, natalgadak ditoy. Awan ti dakas sa napasamak kanyak. Kaya't ko lati makasigurado anak ko. Iso akinid daw ko nga umawag ka. Ita, nakasarita na ko nanang. Mapunas mo't siguro ti panagdandanag iyo. Ay, basta, aganad ka akanayon dita Wan nanang, oray da kayo met. Di na kami pagdanagan ditoy. Si Kati rumbang nga aganad akanayon. Tawan kami itisibay mo ang mga andingay kan kahano bilang lang. Kandi mo liplipatan ti kanayon ako mararag iti Diyos, anak ko. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Talaga bang iruruman ka? Day talang arudan aginaw ti aramidam. Di mo pa imaramid iti husto ti trabahom. Day talang amin agsayat ti paglaingam. Hindi. Anya nga agsayat nga ibagbagam, Leslie. Talaga mo ta sumayat ka. Apay, anyat mapaspasamak ditoy. Di ka magibang dito'y sika.
May sa kapay. Ni, damdamagit lang mo't nanyat mapaspasamak dito. Daytoy sumayat a babae. At damanan binuong na plato. Awan ka muna talaga. Ni, di mo kumamad Awan pagsasawan. bibiyang mo ko naklamarudan. Aramidak na nyaman na kayat ko. Ni, aglablabos ka na talaga. Awan di karba nga mamangkabil ita. Sino man dito? Awan bibiyang mo. Pusilito! Pusilito! Natalimudawak, iti panangipang ni Leslie iti paryok, iti ulok manang Emmy. Ngamday-jay tinagbalin a rason, tapno maalarma ti management iti pagpapaayan mi apakanan. Pinagsasango na kami ti boss mi a Pilipino matlaeng. Kat di taarimuar ti amin amadi nga aramid ni Leslie. Kastamutan ti panangababuso na kadagiti kakailyan a babae. Nang runa dagiti awan ti umno a dokumentuda. Sinaludsod ti boss mi no kayat ko ti agdarom. Ngem nagkedkedak. Tauray kaskasano. Kaasyaklat tamot ni Leslie. Tinagbalin nga aksyon na. Tinerminate da ni Leslie. Kat napaawid dito'y Pilipinas. Kat tinulungan da dagiti pada a Pilipino nga agpapaay kadakwada. Amangurnos kadagiti papeles da. Tapno agbalinan aligal ti panagtrabaho da ijay Hong Kong. Ado tinagyaman kanya gapo iti kasjay anapasamak manang. Kat da kami mat ka ni Margie, nagginusto kami, kat nagkalaysa kami idi nagbakasyon kami di tapagilyan. Ita, syaklaangan ti agpapaay dito abroad, partikular dito'y Macau. Kat ni Margie nga asawa, ison ti katulungan ni nanang ko iti basit a negosyo a naibangon mi dita Pilipinas. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Joselito. Pagayam a Joselito, anyan nga agpaisoan niya. Talaga nga adulat ta dagiti pada a tao. Wenno kakailyan ko nakmanlaangan, nga imbes at tumulong da iti kailyan da, saan taisuda pa iti mangiruruman iti padada. Naimbaglakit din, tanairanamot anasing patibosyo iti pagpapaayan nyo, asigun kan ka, kat padamatlaeng a Pilipino. Agbalin ko man nga adal daytoy apakasaritaam kadagiti pada a Pilipino amang iruruman kadagiti kakailyanda tapno awanan ti maisagmakpay. Alakastan pagayam ko katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo dito'y programa tayo. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Bintun mapunas dito'y lagi Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Ricardo nga iti agdama kat adda ijay New York. Ngamsakbay na intay man pa'y ipatangatang dagitoy a kablaaw.
Shout out kada Lovely Rose iti Hong Kong, ni Philip Juan iti Quezon City, ni Jennifer Pajos. Kastamat a happy birthday ita March 24 kan ni Carla Kalika Austria from Mama Let and Mama Ellie. Tigayam ko ani Joyce Maborang Corpus iti Hong Kong, kan parents ko di Tatabok Kalinga, da Mama Liway kan Papa Francis Agurin from Marilo Odluz. Delia kan Villaluz family, ni tatang ko kan ti pamilyak di ta Sumagol Santa Maria Ilocos Sur from Lucy. Belated happy birthday kan ni manong ko Joel Padron idi March 20, kan tay anak na ani Kyle Padron idi March 19, ni Scarlett Padron ang nag-birthday idi March 23, kastamat ni Joel Padron idi March 21. Belated happy birthday pa kan ni Rohan Jade Gabuya idi March 17, kan kablaawak mo ti bunsok ani Roby Jake Gabuya from Mama Cara Ann Gutierrez. Ti family Tagle di Takirino Isabela, amin nagagayam ko Dolores kan Pandaan family iti Dolores Quirino Isabela from Mar Tagle iti Riyadh Kingdom of Saudi Arabia. Shout out pa kay ni Rick Viernes iti Lapas Cabatuan Isabela, ni Brenilyn Karting iti Bugayong Binalunan Pangasinan, De La Cruz Piano Concordia ken Makasuddo family iti Cagayan Valley. Kastamat dananay kan tatay ko from Maricel Concordia. Shout out pa kada Ruth Chel Vlogs iti Hong Kong, Maria Cielo Padilla iti Hong Kong, ni Lori Manabat iti Dubai. Friends ko ada Jen Castillo, Mayora Rose Ann, Ken Rafanan, kan Cabrales family iti Vigan City, Ilocos Sur from Emmy Rafanan. Kablao pa'y para kan ni Cheryl Bartolome iti Malaysia, kastamat ni Layad Ana Rose iti Hong Kong. Belated happy birthday kan ni ipag ko Maricel Medina from Castañeda, Floresma. Shout out pa kani Shayan Lin, ninang ko Zenaida Lampitok, iti Viga ang ngadanan Isabela from JJ Lampitok. Kastamot ti Lampitok family kan Pilar family. Ninanay ko Merly Tomas iti Alicia Isabela from Charlene Tomas Manzano. Happy 5th month old Ira Faith Visitasyon. Tidakiwag kan Visitasyon family, especially Mama Marie kan Tatay Eduardo, kan Nanay Anastasia iti San Mateo Isabela from Levi Dakiwag. Kablaawan pa ni Francine Dayagon, Maricar Rogelio, Michael Bruce. Dagiti anak ko, da Dondon, Osel, Zernan, Rania, Apok ada Kyle, Kurt, Kits, Baby Arnan, Yael, kan Mori, di Takapalogan, Natividad, Pangasinan, from Geraldine Larocco. Makablaawan pa ni Reynaldo V. Paas and family, Ijay Muta, Casibo, Nueva Vizcaya, Orpia and Vadil family, Afante, Molina family, iti Kongkong, Casibo, Nueva Vizcaya, Daabalayan Ching Afante, iti Riyadh, Presi Peneranda, iti Jizan, Kingdom of Saudi Arabia, Maricel Bautista iti Qatar, from Mary Ann Orpia Paas iti Jizan, Saudi Arabia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Ricardo. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Ricardo, ket iti agdama, adda kamin iti pamilyak ditoy New York. May saak lang agagangay a tao dito'y manang, ngem di tapagilyan, may saak a surgeon. Aklunak nga adon tinagbalin a pasyentek manang, kat amok a babaan iti tulong tinamarswa, ado dagiti nasilpuak ti biagda, babaan iti profesyon ko. Awan iti ti panggap ko nga agabrod manang, ngem adda may sa apagteng adimteng iti biagmi nga agasawa, nga isuti makagapo, no apay nga adda kami itan ditoy. No anya day tamanang, isuti kayat ko nga ibinglay, kadagiti na ayat amang tartarabay, iti daytoy a programa. Kumusta anak tangay, Linda? Nakaturugan, nga masyanak kan kwa na Ricardo. Ha?
Apay, Masansan nagsakit ti ulo na. Kat no kas di asumro, uray la agtiritir iti sakit. anya? Masya na ka talaga kan kwa na. Kasla siya ti marigrigatan tunggal makitak ti langana. Panagkunakat, panawanan tapno tamingam ti anak ta. Ha? Pangaasim, Ricardo. Nakakaasin na talaga ni Junior. No siyak lamay sa, husto ti asawa, iho. Nalaing ka, doktor. Katlinyam ti maipapan iti kas iti marikrik na ita ti apukok. Sikan ti mangtaming kenkwana. Mama. Saan arumbang ama ialang-alang ti maipapan iti sakit ti anak mo? Ammum dayta. Di mo kuman itantan pa'y Ricardo. Amangan noan niya ti mapasamak ka ni Junior. Sige, Mama. Aramidak na ita. Agyaman ak no kasta anak ko. Agyaman ak unay. Kumusta ti Riknam, anak? Mayatmat, Mami. Anak, iti ka nito dumikarmanan ti panagsakit ti ulom. Ibagam ko maadagos ka ni Mami, wen? Wen, Mami. Mami, apay asad ka? Ha? Saan aron mga asad ka, Mami? Mas hapol, kanayon ka ahapi. Kasta ti kanayon nga ibilbilin nyo kanyak ni Daddy. Saan ka di? Ha? Oo, wen. Wen, anak ko. Masapol akanayon tayo anaragsak. Saan arumbang agliday tayo? Ngamin, awan tinasaya at apagbanagan ti tao, akanayon amalmalday. Apay adi ka pa'y lamaturog, Ricardo. Diyan mo, Linda. Dinaksarungkaran ni Redap. Agtib-tib bayo Ricardo, madanagan gapoy ti kasasad anak ta. Ngam nakarkaron ang madanagan Gaputa siya ka mismo ti mga eksamen kang kuana. anya ti kayat mo asawan? Madanagan kita nyaman na maduktala ka sakit ti anak ta. Ricardo, Diyak mo na niya ti mariknak, no bilang ta. Tanya, Linda, kasanon na maduktalak nga dagayam na dagsin na sakit ta anak ta. Agapuanan ti masansa na panagsakit ti ulo na. Ricardo, Dahil ti pagamam ka. Amangan no jak maaklon no bilang kasta ti maduktalak iti panang eksamen ko ni Junior. Iso jak makaid na Linda. Jak amo na anya ti rumbang nga aramidak. may saak a professional. Nairuamak iti profesyon ko manang Emmy. Ngamjak amo ta idi ti anak kon ti eksaminan ken tamingak. Danag ken buteng ti ad-adda nga imapay ariknak. Aglalaok ti sumsumken iti panunot ko. Iso nga ad-addan ajak mapagsusurot ti rumbeng a panunutek. Nupay kasta, masapulat ta nga agbalinak a professional. Kat iti panang eksamen ko iti mismo nga anak ko. Nakumpirmar ko ti banag a pagdandanagak.
Agsao ka, Ricardo. Anya tinaduktalam iti panang eksamen mo ka ni Junior. Ibagam ko makanyak, pangaasim. Linda, Pangaasim, Ricardo. Ibagam ko makanyak no anya tinaduktalam asakit ti anak ta. Apay amasansan ti panagsakit ti ulo na. Kat uray lang tiritir iti sakit. Ada, tumor iti ulo ti anak ta. Anya? Kasta tinaduktalak. Kat, Anya? Ibagam kanyak. masapol nag-second opinion tayo. Amang ano nagbiddutak lang. Ricardo. Kasaritak dagiti gagayim ko apadak na eksperto. Ag second opinion tayo. Kasta ti kasayaatan nga aramidan tayo ita, Linda. Lola, apay nga nga agkakapsutak. Junior, apuok. Sa anak amakay ayam, Lola? Nakapsutak? Kan awan ganas ko amangan. Apok, masapol amangan ka. Isa siguro magkakapsot ka ta saan ka amangmangan. Lola? Tingamin tao. No awan ipaunag na ataraon. Talaga nga agkakapsot. Kasta ka di, Lola? Wan, Junior. Iso amasapol amangan ka, apok. Awan met ganas ko. Pilitem ikagumaam tapno sumaranta ka manan, apok. Lola? Mabit lang taynak mga na iti kanam. Siya ka mismo timang subukan ka, apok. Anyang Ricardo. Kumusta ti resulta ti panang eksamen dagiti pada mga eksperto iti anak ta? Ricardo, saan kumasan na iti isungbat mo kanyak? Ayan ni Junior. Adan ije silid na. Matmaturugan. Dimikar ka diti sakit na. Saan mat? Iso nga mo ka medyo nakaginawa ti anak ta. Kan ada itay dito ni mama. Iso tinangas asikaso kan ko ana. Pinakpakan na ni Junior. Nasayat nga rot no kasta. Anya nga Ricardo. Anya ti findings dagiti padam nga eksperto. Linda, saan ta kumapay pagsaritaan na ita? Kaya't ka makita ni Junior. Mabit lang ha. Diyos ko. Kaslawan kirit ko ang mga ibagay at asawa kiti kasasaad ni Junior. Sana sinsinan ti sitwasyon tanak ko. Katkas kanyak. Madanagan mo't lang dagiti gagayim kong eksperto. May papanin ti kasasaad ni Junior. Ricardo, anak. Masapol nga ipudnom iti asawam ti may papan iti kasasaad ni Junior. Mama, kasladyak ka ba ulan? Nga masapol amaamuan na ti kasasaad ti anak yo. Saan aron ba nga ilimod mo ka ni Linda ti kasasaad ni Junior? Imbagak mo kan kwa na nga dato mo rito ulo ni Junior, Mama. Ngam di mo imbagakan ko na. Amabalin amapukaw yu ti anak yo. Mama. Agpada kayo amasagnan iti kasasaad ti anak yo ka ni Linda, Ricardo. Iso saan aron ba nga ilimod mo kan kwa na tipod no?
Jack kabailan nga ibaga ka ni Linda ti amin, mama. Ricardo, iho. Nagdagsanan ti barukong ko. Gapoy ti mapaspasamak ita anak mi. Nakarkaroon na Jack maibturan. No makita ti reaksyon ni Linda pa man na maamuan na ti amin. Jack kabailan, mama. Talaga nga ididamo, jak kabailan nga ipudno ken ni Linda, ama pukaw minti anak mi manang Emmy. Ngam gapo iti panagpakpakaasi na kanyak, kan gapo matlaengen iti balakad ni mama. Impudnok ken ni Linda, noan niya ti mapaspasamak. Uray lamabriat ti barukong ko ang nakakita iti panagan anugog ti asawak manang. Kas naganak, panggap mi nga aramidan ti amin para ka ni Junior. Napagnumuan mi pa yan nga agasawa, nga uray maibos ti amin apundar mi, basta mapaagasan mi ti anak mi. Ngambayat ti panaglabas ti aldaw, kumarkaro met ako markaro ti sitwasyon na. Agingga, akinasarita na ni Linda. Anya ti kunam, Linda. Nalaing ka, surgeon. Profesyon mo ti agopera kadagiti kas iti anak ta. Pangaasim, Ricardo. Operaam ni Junior. Anya. Pangaasim ta silpom ti biyag ti anak ta. Pangaasim ko ma. Linda. May sa ti findings mi kadagiti padak nga eksperto. Uray maopera ni Junior. Saan mo't lang nga masigurado na agbayag ti biyag? Diyos ko. Maibturam ka di akit kitaan niya agrigat pa iti anak ta, Linda. Diyak kaya tamatay ni Junior. Diyak ka bahala na mapukaw ti anak ta. Diyak ka bahala, Ricardo. Diyos ko. Una yun da ito makitkita ka lang nga dagita ginak. Madlaw na erot ti panangarakop ni Linda ita anak mi. Kabayatan ti pan naturog ta. Iti kasta makitkita alangan ni Linda ang mga arakop ita anak mi. Arig na di na kaya tapalubusan na pumanaw ni Junior. Anya, Diyos ko. Apay at ipay anak ko tinadaan itinakaro sa gubanit. Awan ti amo kabasol mi agasawa. Ngem apay at ipay anak mi. Tipay na sakit. Diyos ko. Kinabaala kasi nilpuan ti biyag ti daduma pasyentek. Ngam apay ngawa na pulos ti maaramidak ita para iti anak mi. Apay. Awan mo't siguro ti dakas na ano padasam. Saan ka di, Ricardo? Mama. Damagak man kada kayo.
Maibturan nyo kada kitaan tinakarkaro apa nagrikat ni Junior. No bilang maopera ti ulo na. Kabailan nyo kada kitaan di pa nagbalin na nga inutil no bilang lahat. Ngam anak, adun dagiti inoperam. Nasayaat mo tinagbanagan da saan ka di? Naidumduma ti kasasaad ni Junior nga anak ko, mama. Saan nakas ka dagiti nagbalino na pasyente? Kan may isa, isumot lang ti balakad dagiti padak nga eksperto. Itikas di sakit. Isop. Mabit lang, mama. Mapana kita ayam dagiti aginak. Ricardo, di anak na, nagsalangay-ngayan na. Junior, Mga hasib, Ricardo, ang tiglay ka kumahan niya kaya tamapukaw ni Junior. Mga hasim na biyagam ti anak na, mga hasim kumahan. Linda pang-aasim. Agbalin ka kumanating. Pang-aasim taklo ng daan. Saan ko kaya niya kaya namapukaw di anak ta? Saan? Dungag ka kanyak. Kita anak, Linda. Kita anak. Linda, masapol nga aklunan ka di amin. Nalabit at talaga sana para kadata ni Junior. Sana rin mga salungasingan dati pagayatan tinabarso ah. Isa pang nga si Linda. Agbalin ka kumanatim ka. Aklunan ta na lukay ti Baruko. Tanay ka na pasama. Pag-aasim ko ba? You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Napalalo ti panagpalawag ko iti asawak. Tapno may pakaawat ko laeng kankwana ti puntok manang Emmy. Nabayag santon aklon mi nga agasawa tinagbanagan ti anak mi. Kat aklonak nga aging gaita, saan pa'y naglunit ti sugat, nga intunda ti pan nakapukaw ti anak mi, kadagiti barukong mi. Dua atawan kalpasan ti ipupusay day di Junior, nag-migrate kami dito'y abroad, kat nagnaed kami dito'y. At damoten dua nga anak mi akasukat day di Junior, iso nga uray kaskasano, ininot amaliplipatan mi tinapasaran mi, idipimusay ti inauna nga anak mi. Nagbalin aliwliwami nga agasawa ti agdengeg kadagiti drama nga iloko, kabayatan ti pandemya manang. Agingga ana ibaga kanyak ni Linda, nga ipatulod mi ti pakasaritaan mi. Sapay ko mamanang, tanakaibati ak iti inspirasyon, ken liwliwa kadagiti dumdumngeg. To'y pagayam mo, Ricardo. Pagayam ko a Ricardo, umuna iti amin, makipagladingitak iti napasamak. Una yan nga agpaiso pagayam ko. Mariknak tiladingit yung agasawa, gapo iti napasamak. Ngamaan niya nga rod. Nalabit at talaga akas jay tinaiyurit agasat day di anakyo. Ngam dayawak ti kinatib karyo. Taamok ken patsek nga iti nagbaetan ti panaginnayat yung agasawa. Agtaltalinaed ti panagtalet ken pamatiyo iti namarswa. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo.
dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyag